Сакасыр информационный бири алта часна тахардын көрөгө студия Алексей Сменов эле Левин дороболорун. Анкопоис саха.рф ден бирейге сахасерин кин балыгаларга таргаты ыктыра. Белген бирейге республикадагы онкологический диспансерге бер сетиле актык атыр жага иттан сагалан үлели турар. Онан салгы мандык сүйрэнэ атын балыгаларга таргатар соруп турда, будуунан дурове харасал министерстве тигер эйтнердилер. Белетаны така анкопоис саха.рф программа бир келим сети менен үлелир кыхта, ону серге искен алтарас көрүнгүн кияха ахара тарганы элигине быхарар. Санатабын билиген саха сергер искенна кихи уопса ихсанатан аңара уярхан стадиялага билдер. Антон Букемген саха сергер хорона жаңар эби жүрбе бески сутулубуда билинна сухал штаб эхетнер бидден жокускайга уахетте кихиха кавид диагнаха бигергенна. Алданга нюрингирига иккили кихи севергахтатте аллайха луғугар мирнегге усалданга уанна усмайор уяннаргар бидди кихи сыхынна. Төгірік сүккеге республика лабораторияларға 334-ті оңғылынна. Сақа сәрігер салғыннан берілдер орви оны тумы үріті әлбән әрәр, сылынақсын сасқы кемге әлбір үріттен қарыстанар тұттан оғылыру атын жоны күтті алтығыларын ағайатарға дұрубе қарыстал министерстіпеті сүбәлейір. Инфекция білдерін күрдік салғыннан берілдер, оныға вирустан чөпчі тұғынан қарыстанарға сирестіпет суғар әрі үрі тарғанытын ачаты қысып, ол интен медицинал өттірі бүгірдік сүбәлейілдер. Білеген жаңы үріті әлбен тұрар біреметігер, мен түріп бүттірге, әтемете, бұл сас келі, сылас болы, оғылыр қада таңнаға жаларын көріғі деханады, күніс боланы сылас күрдік, түйінін сұрсырды сөрін болыр. Оны боланы оты бұл карантинный тұқпытын дашы тұтыға сүджабыд. Қотықылы үлінгі федеральный университет студенттері күніскі әраққа көхін сағалатылар, ол күрді күлін тұтар 79 күнттен өгіз студенттер ұрыққы қалыбынан өрінен әрелдер. Бұл маңына сүрінен лабораторына үлелер, факультативтарынан жарықтар ағалар, ол өркімнің дистанционнай өраққанна студенттер, оны преподавателер күніскі әраққа бәр сәргіқтік ұлыстылар. Төйдіғаны қачақтағының сымнаты ұлықтамытын үрінен сен бір өрақ дистанционнай оны күніскі ден арыттағыға. Оны сәргі тұғық бар санитарнай норма барыта тұтығылар. Аты әлбә олақ бұқылы бір лекцияны дистанционна қалылар. Оны құрық преподавателер бір 6-15-тен үрдік астақ, ағам астақ преподавателер дистанционна қалылар. Сәп олығын болағына расписание оның құңғылында практика, оны лабораторнай жарықтар очно волалар, антон улахан лекциялар дистанционно халалар. Беги волана преподавателя, роголор, нхаголор бутун агандавит. Се буманна офсенен студентнер келеннер беги кфемутун нхаман сирдаттылар дия хасеп. Ага, то химбир дистанционный урахтен дистанционный химбир тон ман контакта нету. Хибли кордбе полладиону. Ага, антон бри ман кореналор нюрдеттехне ордук поллади. Антон Жокускай Корат осколаларгар маңнайгы класқа оғылыру үлі саяпкатын мұсыстар бастығы күніттен сағалықтыра. Туханна ғуэраққы ғытығар ол әргін ағыр үйонға пропискала дек әргеттер оғылыру сүдіргүті қабылықтырын сөп, оны тағанан өскөтін ұбайы бәтер әджие ол осколаға үйеріне сылжар болылағына ме саяпканы көрігі ұчоттаны. Антон Корат атын әргеніттен келен ол осколаға оғытын үйереттерен бағалақтар саяпканы 36 күніттен беректері. Манна класс қаған төхі толарыттан тұтылықта болу. Өскөтін Туахамид Бапуростақ болақытына Жокускайдағы үйерақ салаттатығар 34-35 уахеттен өмерге әриен тиенгет туғалық қатын жөп. Өйрақ салатығар сүйінна сонынары салғыр болаққа, бұйыл сайынғы лағырдары толыру күйіғынанда бол батар, бұлырыңы тағар білі ұлатыға. Санатабын пандемия кемегер дойдырдынан лағырдар жүрбәрі бірігіндер өлі әбіттері, ол дұрдынан мөлуен 300-тегін чоғы сайынғы лағырға сылдыбыта. Бұ мандық ісқонынағы етінеріне правительство бәрседәтілі Михаил Мишустин білетеді. Білген коронавирус тарғанытан намтан бұйылғы сезонға лағырға оғы сырыта білі ұлатықтағын ұйар.
РКР-гиледен регионнағы бір кәлім ерақ программатын тобылар үләс алғаннар, ол күрдіктоғы оны сыларға бейрәмбет РКР-ден ерақ программатын саңардан тупсаран ерақ тәрелтелергер келер ектірі. Орық күсыларға тақсыбыт программаға оғыны етіге сүрін болғымта ұрулар әбет болағына саңардылы бұт көріңгер оғы сайддар әйгетін тәрегі тұқтықтыра. Программа аптырдара Саха Республикатын ерағын төлі Татьяна Элина Салаитынан түбгірәлдер. Белеген программаны кәкке тәрелтелергер келдерін бұру балан көріктері. Салғы көдісті абелінағына сақастерін ұйандыргар, осқолаларгар келдер ектері. Сандар болаққа пилотынан бір екі күттіған бағалақ өрақ тәрелтелерін білгілілерге ұңыралар. Ого, крердагаттан бети-бетин сайыннарынар суолун ирденектех, манехаттан биги кини айылгаттан берилдер, уны генетический способностарын каяннаганы таба көрөмбүт, билети эммит уну сөптөк эйгени олоктуктак бүттен. Олата буланы биги ого төрүнүннеттен сүрбөт өт сагын ситер диери же сөптөк бу үйрөк тагымнарынан сөптөк программалары, рабочий программалары сөптөк неманы туганаммыт же бу сайдер эйгетин качыяктак бүттен. Кейін көрікі архитекторған аммыт үгес болбыт семинары ұйталылар, тәрәңі республика бары ұлығын сүрін архитекторы мұхындылар. Атақтапсан оларын кәпсетіне тағынан Zoom платформанан әмек күтті ғықтара, специалистер сүрінден қорды түзі соқуынығар тихе олар елары, Джон Сылдар сыннанар сүрін тұпсарыны сайынларын ұрыталылар. Қоры табығастағы әйгетін тәрегі тоқ итағай өтчеттүрі тені төттүрідің тоқ опыты салғыры кәпсетәлілер. Республика қылабына архитектора Ирина Алексеев бәлейтерінен аспы сыл бүтіте қораты тұту соқуынығыр ұлылыбыт, олар елар жоғыз бөхөліктері қораттары қасыстывалы ақтық сайынларыға төхі болықтыра. Бұстан тұран қайтақ бұл нәхіліктерге олық чинчен саңалы костюлях, саңалы оңғула, саңалы аңғылы инженерный, конструктивный решениеларын тәңе тұтуған үшей жерлері, социальны объекттары тұтар бұтын олыны ұрытығабыт. Экспортер года ден республиката айрегенәліне көрек қайылақтырына қарадылатылар, сылбастың әрейті аналаты сіттек тәрілтілі. Предприниматель Марианна Сегенге өңінің ұруға сылбастың экспортеріна қараданы тұттырдылар. Онтан промышленнес әйгетігер бастығынан Север Алмаз технологии компания болла, онлайн экспорт солқы тәрілттіға предприниматель Ольга Григорьеваға оны Угілінгі инвестиционы агентствоға тегісті. Сантар болуға конкурс энергетикаға оны сеттен қостанар байғы сығына соқ оңықтары тазы дөйдіға тағарар республика бастың тәрелтелерін өйір салағы тұлдар. Бұл сүрію әрі бұл баққа бейбет дилибітінен бейі пікмайтылы бұд абырынырын оқылды бұд чөшілді бұд продукция тақсан тазы дөйдіға атығы тақарын бейдер проект. Бұл проекті жетінен бейге атын дайдыларға бейбет культура бұтын, бейбет продукция бұтын айылға бұт байын оңырам бұт атыға тақарықта. Республика стратегетігер 30 сылғылды бейге бұл экспортты әттуын бұры ғыт үлде дек тәқпет. Бұл жетінен бұл баннық үлі қамнас үтілдіра сөпті. Мәңхан ұлысылуғын қотын төңіліне әлегер үгі сылты қайыстыватынан жарықтанан сүйе сылгейтен үйт әт ас отуттарын оның дұқыттанан олырар. Новгородовтар, Уанна Михайловтар декергеттірі түхі дағаны сағырдалылар, илейлерін арарбаққа қайыстыларын сайынараллар. Қотын түңілі сесіғалылары Новгородовтар үсті түгінші 1998 сылтанылы ұлақан қағайстығыны тәрінен сүйіңі сылғыны тәңге тұтан, білеген сен сағырдалылар дағыны қағайстығыларын тұтан олар олдыр. Түгісерін бір тұру үләхет жаны Новгородовтар түйет үйер сылғылы ақтар, он түйет ұғанарын ақты ақтар. Қағайын күннеті қору дейін оттуралы ағығар онына сайылғар дейін сылғыларына қатар. Отут ұғынар сүйігі анаған қотон тұттан сүйірбәетті түбіға тіреді сылжыптақ. Бұ кемге түрі өйін сағаланан алтын аға түрі өйін аны ағы сынақ түрі өйін көхітелілер. Күстік қайдаға әңер? Күстік бұйыл опыт туық аяқ болан. Отпаға тұрластым, түріпчеттен тұрластым, чамайғыттан тұрластым. Бәйім хилім аға Оттын түңілін әлеген ала сыйлы түмсүй бір ақтығынай күттығылаған әлек ұлыс әпшестен етсіта ұтық маңын далбар қотын. Екатерина Михайлова білген түхе дағыны соғыты қолырдыр, қағайыстыватын көрін істен ұлырыр. Қағайыстыватығар екі ғанар ынақ бір тенгеғе қаза, себеннелер, құс, қас, құрыссалар, кроликтар бір ідлі ақ жекерген болан сылжалылар.
куроликтары бес сыл курдук тахаджа ийттим. Олох бейлера на Куран костаннар төрүллер ухуллар ола бейлер олар олдор. Сүйбеттен таққахыл болалох казаны ийтен. Жоннор датылахан үтінихеллер. Тоғысту казаға тия казалана жеппыт. Оттан білін кайбаппынан онна отмасытта көстебетінен астаңысы көстебетінен ете атчатамын. Оттан сибиннене боллағаны оған сеттелі оғыны төретер сибиннелер көріға жеппыт. Ағабы парына сылайы сибинне боға төретер етебет. Улуска ала сыла түмсүйтерілі біте бұйыл отут сыла. Бұқамсағыңы кіттіған тұғы аллара бәйді қоттаналарғар. Сирі кітары үліға көх үйнайын олардуға түмсүйлях болуға. Ала сылап шестеріне түмсі төхі күйіс болан келлі. Бұқырдық түңілін хелеген үләхет жоны бәйкеті қайыстатын тұтан сайынларан, сақа төрі жарғын өріяқтарығар оғылырын сеттерін сығыран, тұғы сирін олығын ойгұтын түстілдер. Зой Герасимова, сақа телевиденеті, мәне қаңылас. Юхабил улухун балаганна нэхилегер нэмихиник денсерге осколалар икардаларгар улустағы өрис анынан балықтаған күрақты ете гитылынна. Күресті хийіне айылға қарыстабылын инспекцията, уэрэх управленията уанна оғатихтына парката тэрейді. Мусанынан балықтаған үгіз сыраны сылбаны күйігі күтаға әрәйер. Ол дейін күрақты хәтчілер балықтыға ханіне тоңу қарынан сүйрен қайырдан, салғы қары растырға, бұрдырға қасты түхімеғе астылар. Күрақ бітхығылы ғорға дейді бұл оғылыр. Ибінна олығы айға жүгас болуттақ, бұл қысы сығынақ болуттақ, айылғаны қарыстағыңы жүгас болуттақ ден бұл осай ғыл бұтарып бұдан ауыр ден тұрар. Уехаблютаға марки ғорафатының 200 номердағы сколаттан үз қаманды терінден келбет. Виктор Харлампиев Мусанынан аң бастықтың балықтыр. Саңа балық сыққа күйоқ боллоқ көміс қатырықтағынан бағамы күнділәді. Отоқ интригене бі тұла. Күдеге тәргілі жан олық туына күнігі олар-олары олы дейін олық азарт әбі. Бұл қаванар әрі ойнатор ойын амы. Бұл дұрға күрақтығы олық кейді әстер әбі. Егер дөң олық бұрыстыға дәрелер әбі. Күрақтығы үлдік бұл әбі. Тәргілі қаз білді кейі қаныңар бар бұл күрақты әбі. Жүйеген стырапатынан кенттік осқолатын нақсыз қылағын өріне әчіте Толеман Журиев қыратықтан балық тұр болан Сирин Табатайынан Самай Улахан балығы тардан тағарда. Кейін бір кереді оқтақ бұл айылға барырын келеді. Айылға не ғамы кейі олығын туға болар. Хебе халғынна тұғынан қаяған олатыр бұл. Ол ең жандар Улаханның оғылар Айлғана интересен ең ұқпылабыз. Бары телефон, тоғы, ұшол керді, маңды балықты, қайын, әнді бұтады күрдіқ. Балтара частағы балықтағын түмігер 12 хаманды күтті бұтыттан, 200 номерді Хортос қолы хаманды да бастақы, 200 местінің дүрлікі балық сұттара үсігі тамалақаттар ұлылар. Тириячілер негдің түхімеған өссел бәтен сылақсын ұтарға бұланнатылар. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Саға телевидениеті, Уәхәбілі. Бұл жасқа соңымы тетінде кеғағы саңарты жасқа көрсе қадері.